desik-desikan itu kata adik aku tuh kan kalau di film-film desik-desik pukul-pukulan, jadi artinya desik-desik, padahal namanya intek, mainan pemukulan untuk 3 dimensi. Assalamualaikum teman-teman. Video kali ini sahabat Heja mau unboxing mainan 3 dimensi. Nah, biasa isinya udah ada di situ. Nah, sekarang aku mau kasih tahu dulu cara pembuatan dan kardus ini segede gimana. Jadi teman-teman, sebelum pembuatannya aku mau kasih tahu mainannya kayak gimana. Ini udah ditipu main aku, bentar ya. Lagi diambilin sama adik aku mainannya. Jai, mana mainannya? Ini mainannya. Mainan ini ukurannya besar dan sangat cukup. Lihat teman-teman, kameranya di belakangnya biar kelihatan bagus. Nah, ini mainannya teman-teman. Ini ukurannya panjang sekitaran. Di sini ada besaran dari balon tersebut. Iya, hidung bagus. Aku mau ngeliatin cara membuatnya. Di bawahnya ini harus dikasih air penuh. Di sini ada lubang, nanti dibuka, terus diisi air penuh sampai itu digitu-gituin, terus diisi lagi sampai penuh, tutup, terus di sampingnya sini ditiup. Nah, diisinya tuh di sini ada batasnya, jadi di sini diisinya. Nah, batasnya ini buat meniup sampai atas. Jadi begini hasilnya, nih teman-teman. Jadi berdiri lagi. Nah teman-teman, jangan lupa beli ya mainan 3 dimensi ini. Mainan ini untuk bermain bersenang-senang bersama adik kalian. Teman-teman, cara mainnya ini nanti dipukul-pukul, terus nanti ada contohnya sama adik aku dipukul-pukul. Lihat ya contohnya. Oke, lihat contohnya yuk. Ayo lihat contohnya. Ya contohnya. Kasih. Jangan dulu. Ke belakangan deh. Ke belakang. Nah, oke. Aku mau coba teman-teman. Ini tuh bentuknya kotak yang ada cuma pakai ini. Nah, di sini ada muka lagi marah gitu. Ada pakai sarung tinjauan nih warna merah. Dan belakangnya seperti ini. Ada bagian otot-otot, rambut, dan begini cara mainnya. Kalau nggak bisa berarti itu kurang air ya, karena ditiup. Jangan sampai yang di sininya kebuka. Kalau kebuka muncrat. Kena marah-marah ya teman-teman. Aku pernah percobaan itu muncrat. Oke, cobain ya. Mas, bisa kayak gini. Teman-teman, adik aku mau cobain introduce. Oke teman-teman, dengerin ya. Jangan lupa dibeli ya. Ini ratusan mainan desik-desikan. Ratusan. Ini ada ininya, pupuan, ada ininya, ada gini, ada itunya, ada fotonya, ada batasnya, ada kepalanya, ada rambut, ada mata, ada hidung, ada mulut satu, dan jangan dilupa beli ya. Bye-bye. Nah teman-teman, kata adik aku desik-desikan itu artinya ya kan kalau di film-film ada yang di desik-desik. Nah, dia kan lagi mukanya kayak gini lagi terus desik-desik. Jadi dia bilangnya desik-desik. Desik-desikan itu kata adik aku tuh kan kalau di film-film desik-desik pukul-pukulan. Jadi artinya desik-desik, padahal namanya intek, mainan
beli. Oh iya, tadi aku lupa bilang subscribe, like, komen, share, dan jangan lupa di lonceng untuk teman-teman bisa tahu aku upload video kapan. Ya teman-teman, saya lupa ngasih tahu teman-teman harga ini berapa. Harga ini adalah 49.000 atau 50.000. Kalian bisa belinya di Naiso Sayati. Jangan lupa dibeli ya. Atau toko mainan di toko teman-teman di toko mainan, atau bisa dibeli di dekat rumah kalian yang itu di toko mainan tersedia terdekat di rumah kalian. Jangan lupa dibeli ya. Cocok loh buat main-main seru-seruan. Kalau kalian sudah coba, boleh komen pengalamannya. Hey ya, rame loh.